RVA a ngai u le naute, Tothum Pasian khat i cih pen kuate hiam cih thu hong hawmkhia ning. Tua ahih ciangin note pai unla, minam khempeuh keima nungzuite na suaksak unla, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na tuisawp un. Mate Lungdamna Lai Siangtho a lian 28, a neu 19. Tua ahih manin ei RC pawlpi in Tothum Pasian khat pen umin zahtak i hih manin, tuisawp ciang bekin Tothum Pasian khat min a zang bek hi loin, Sakramentu khempeuh hong kipiak ciangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kipanin a tawp thungetna ah zong Tothum Pasian min mah tawh kitawp hi. Tua bek tham loin thungetna khempeuh pen singlamteh ciaptehna bawlin Tothum Pasian khat min ahi Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kipanin tua mah tawh kitawp hi. Dawi hawlkhia leng zong Tothum Pasian min mah tawh kihawlkhia in, thupha piakna khempeuh zong Tothum Pasian khat min suangin singlamteh ciaptehna tawh thupha a kipia ahi hi. Tua ahih manin ei RC te pen nang bang biakna na hiam ci-in kidot kul loin, ansai-ah ahi zongin, World Cup pawi a om ciang ahi zongin, singlamteh ciaptehna bawl i hih manin i kimuh ngei loh hangin hih nu hih pa RC hi ci-in kithei hi. Biakna dangte in tua bangin kitheihna lim nei lo uh hi. Ni khatin Tothum Pasian khat min tawh singlamteh ciaptehna a tawm penin 12 vei bang a kibawl ahi hi. Zingsang thungetna an nek ciang, sun 12 le nitak an nek ciang, lup ding ciang cih bangin a kibawl ahi hi. Hih singlamteh ciaptehna pen bang hunin kibawl hiam cih leh Theologian Tertullian in hih bangin gen ngei hi. Inn panin ka vak ding uh ciangin ahi zongin, ka ciah kik uh ciangin ahi zongin, nasep ka kipat uh ciang le ka tawp uh ciangin singlamteh ciaptehna ka bawl uh hi ci hi. Mi Siangtho Augustine in zong AD 300 kimin Sakramentu ka bawl simin singlamteh ciaptehna tawh ka bawl hi ci hi. Singlamteh ciaptehna i bawl simin Tothum Pasian khat om hi cih upna le phawkna lahna ahi hi. Tothum Pasian khat tungah upna le itna a khang semsem nangin a za a ngai mimal kim khat ciat tungah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam.